bann benefisier de la NEF, les membres de la presse, bann distinge invite, mesdames et messieurs, mo swet zot enn bon apremidi. Alor dabor, les mo dir zot, li fer mwa enn imans plezir pou akeyir zot isi, o sein de la NEF. Sirtou ki mo pe dir sa Clifford la, mo dir li, parmi tou sa bann madam la, ena omwin enn misie. Hein? Mo krwar nou bizin aplodi li, hein? Realize ki sans ou ena la. Alor, mo trouv sa, tou sa pou, mo bien kontan, mo trouv sa sourir ki lor zot vizaz la. Mo kone ki zot finn pas enn sertin moman letan ansam pou sa proze de formasion ki zot inn gagne lor fabrikasion bann sak ekolozik. Bann sak artizanal ki mo espere pou anklans enn nouvo faz dan zot lavi. Mo bizin osi remersie, bien sir, mo remersie le minister, mo remersie le gouvernman de la Nouvelle-Zélande ki inn donn nou enn kout zepol, hein, pou nou kapav amenn sa plan la, plan de formasion, ziska kot li vini zordi. E pou so linisiativ osi, pou kree enn fon pou finans bann proze, bann proze ki tous bann dimoun ki pli bizin, bann dimoun vilnerab, ki rant inpe dan le kad, boukou mem, dan le kad de la mision e de bann obzektif du National Empowerment Foundation, ki boukou nou vokasion. E mo bizin reiter bann remersiman osi pou nou bann dimoun ki finn donn enn koudmin, hein, pou ki sa proze la li vinn enn realite, ki'nn akonpagn sa proze la, ki'nn akonpagn sa bann dimoun la pandan tou le lon. E zot osi, pou zot pasians, pou zot devouman e sirtou pou zot lanvi pou ki zot kapav, dan enn sertenn fason, pran zot lavi dan zot lame. E sa, mo espere, seki zot inn akerir zordi, pou kapav permet zot enn zour viv, gagn zot viv, gagn zot tou seki zot bizin avek seki zot inn aprann pandan tou sa letan la. Zot kone, toultan nou dir, ena dimoun dir ou, ena bann proverb ki dir ou, ou donn enn pwason enn dimoun, li manz pwason la, pwason la fini sa. Me kan ou donn li enn golet e ou montre li kouma lapes, li pou kapav limem gagn ki kantite pwason ki li le. E se inpe sa filozofi la ki nou bizin amene dan nou lavi. Se inpe sa regar la ki nou isi, atraver la NEF, nou anvi inkilke nou bann benefisier. Seki inportan pou nou, evidaman, nou la pou siport zot, pou donn zot tou sipor neseser ki gouvernman kapav done. Me selman, linportan se ki zot, zot kapav met zot dibout lor zot prop lipie. Zot, zot vinn bann dimoun ki kapav, an angle, dir sa enn mo, bread earner, dimoun ki pou amenn dipin dan lakaz. Kan nou pe dir dipin, nou pe dir an zeneral la, pa zis dipin. Bann dimoun ki pou kapav nouri zot fami. E souvan, ou ena bann sirkonstans, ou kone, ki amenn nou dan bann sitiasion kot parfwa, par exanp, ou ena enn madam, li tousel, elve so bann zanfan. Li pa'nn demande pou ariv sa moman. Me selman, nou, nou bizin fer an sort ki sa madam la, nou konsider li kom enn sef de fami. Li enn sef de fami. Savedir sa madam la, se li ki pou bizin, kouma dir, nouri so bann zanfan. E mo espere ki tou seki zot inn aprann pandan tou sa letan la, li kapav permet zot vinn bann sef de fami ki kapav nouri zot fami. Anfet, seki mo'nn konpran, sa se enn proze ki finn konsern 100 sef de fami, madam, misie, e 60 dan Moris, kouma to pe dir, Clifford, e 40 dan Rodrig. Proze la finn kout anviron 1,1 milion. Kot mo dir zot, le gouvernman de la Nouvelle-Zélande finn finans lamwatie ladan. Dan Rodrig, training ti koumanse an 2019, alor ki isi a Moris, li finn koumanse an fevriye 2020. Me, kan nou finn donn zot sa kapasite pou aprann sa kiksoz ki mo espere demin pou vinn zot metie, nou pa les zot koumsa mem. Se pou sa ke ansam, kan nou pe donn zot enn sertifika ki demontre kanmem sa parkour ki zot inn fer pandan sa peryod letan la, be, nou dir koumsa osi ki nou bizin donn zot lemwayin pou zot kapav demare dan lavi, dan lavi profesionel. Se pou sa ki l'ANEF osi, ek le gouvernman de la Nouvelle-Zélande, nou pe vini, nou pe donn zot sa bann akseswar, sa masinn a koud la. Servi li. Pa al met po fler lor la, sepa ki zafer, hein? Pa les lapousier depoz lor la. Hein? Servi li. Alor, avek sa bann zouti la, mo espere ki zot kapav gagn zot lavi, met an pratik tou sa bann konesans ki zot finn gagne la, e ki zot kapav kree zot prop lantrepriz. Zot vinn bann madam antreprener, bann misie antreprener. E nou pou ed zot. Kot ena bann problem, mo trouve sa madam la, linn debrouye, linn al get so BRN limem. Si zot trouve zot ena bann difikilte o nivo de ladministrasion, kouma pou fer pou gagn inkorpor enn konpagni, par exanp, kouma pou fer pou kapav gagn sa BRN la, pa ezite. Pran kontak avek nou. Nou pou akonpagn zot. Nou bann dimoun la pou akonpagn zot. E ena enn lot zafer, e mo'nn diskit sa enn tipe. Bon, li bon, nou fer bann prodwi, pli zoli prodwi ki nou kapav fer. Si bann nou kapav vann li, bizin ena marse. Alor, lor la osi, nou pou amenn enn refleksion pou dir kouma dan diferan rezion pei, kot kapav devlop sa bann marse la, pou bann madam kapav ekoul zot bann prodwi. Parski la ki vinn interesan, se sa ki pou permet zot gagn bann reveni. Alor, mo swet zot tou seki ena de meyer, ki zot kapav demin, zot vinn bann veritab success story, parski nou kone ki sa bann sak ekolozik la, li pou pran de plis an plis lanpler, zot kone ki gouvernman pe interdi bann sak an plastik, me la zot gagn enn formidab boulvar pou zot kapav rantre la. Krwar mwa, mo pe dir zot. Selman zot bizin ena kouraz. Zot bizin krwar dan zot mem. E si zot krwar dan zot mem, mo panse zot kapav ariv lwin. Donk, mo swet zot enn bonn sans, mo espere ki sa, seki zot inn fer, li vinn enn sikse dan zot lavi, pou ki zot kapav permet sa gagn zot lavi. Mo swet zot boner dan zot fami. E mo termine, mo profite pou swet zot enn bonn fet de Lasonpsion a zot tou. Mersi pou zot lakey. Mersi pou zot atansion.